tahab, et nad olemas oleksid. Tähendab, keegi nimetab neid süljel ärakaid pärliteks. Ja rebites ennast välja keskpäevase tolmutormidest, ta tungib Jumala juurde. Kardab hiljaks jääda, nutab, suudab tema soonilist kätt, palub, et tingimata oleks täht olemas. Palub. Välja seda tähetud piina. Nüüd pärast erutatud ringi käigesta väliselt näib rõda rahulik ja kellelegi kõneleb. Sul ei ole ju nüüd mitte midagi viga. Sul on ju kõik hästi. Sul ei ole ju enam hirmusega õune, eks? Kuulake, kui tähet süüdatakse, seda on siis ju kellegi vaja. Ma sulle etsisioste saasi kaj znači eta kaj Я не знаю, что...